Raavi, me oleme tagasi sinuga ja vaatame edasi kirja kohta siin. Kus me jõudsime nüüd? Me jõudsime õpetussõnadesse ja õpetussõnad ja peatükk on 23. Ja me hakkame siit 29. salmist. Kellel on häda, kellel on halb, kellel on tüli, kellel on kaebus, kellel on haavad põhjuseta, kellel on tuhmid silmad. Neil, kes viibivad viina siis või veini juures, kes lähevad maitsma segatud viina. Ära vaata viina, kui see punetab, kuidas see karikas sädeleb. Hõlpsasti sisse läheb. See salvab viimaks mauna ja mürgitab otse kui rästik. Et siin kohal teen väikse pausi ja nagu räägiks sellest alkoholi et ta on mürgine tegelikult meile. On tehtud teaduslik uuring ja selle mehe nimi, kes tegi selle uuringu, on Søren Sigvardsson. Ta on Harvardi ülikooli siis audoktor või auprofessor, ma ei mäleta, kumba pidi see täpselt oli. Igat pidi ta on nagu väga kvalifitseeritud vend, ta tegi uurimuse ja uurimuse tulemus on see, et alkohol igas koguses on mürk inimese jõule. Sest inimese kehas puudub selline ensüüm, mis lagundaks alkoholi molekuli. Ja selle tõttu alkohol siis on väga suure halva mõjuga meie närvisüsteemile esiteks ja paljudele teistele asjadele ka. Aga siin ta ütleb väga selgelt, et ta on mürk, et ta mürgitab otse kui rästik. No mina mõtlen, et kujuta ette, et sa nagu võtad siin nagu kuskilt rästiku natukene, pigistad seda mürki sisse ja siis keegi ei teeks niimoodi, on ju? Aga millegi peale alkoholi suhtes on kuidagi nii suur leebus, nagu, et seda nagu isegi kristlased arvavad, et võib nagu sisse manustada. Loeme edasi siit, see on väga huvitav kirja kohta ja väga nagu kainestav ja ilmutav. Su silmad näevad siis imelikke asju. Ta enne ma rääkisin, eks, sellest mees, kes nägi deemoneid ja pani maja põlema. Ja su süda räägib pöörasusi. Sa nagu lamaksid keset merd ja magaksid masti tipus, mind löödi, aga ma ei saanud haiget, mind peksti, aga ma ei tundnudki. Millal ma ärkan, ma tahan veel otsida seda sama. Ehk siin ta räägib juba sellest sõltuvuse tekkimisest ka. Et sul hakkab meeldima siuke uimane ja siuke, no inimesed ütlevad, et see on lahe olla niimoodi. Kuidagi nagu, et aga kas selle sama vastand võib olla näiteks ka olla jumala vaimu täis, et on lahe olla, et on hea olla, et selline rõõm ja rahu tuleb, nagu me esimeses saates rääkisime. Et selline rõõm tuli isegi Paulusel ja Siilasel vanglas ja kui saada teada, kes me tegelikult oleme ja et Jumal elab meie sees ja meil on rahu selle maailma loojaga ja et selline asi teeb rõõmu kuidagi. Ilmselgelt nagu piibel nagu vastandab nad oma vahel, eks, nagu me lugesime Efesose kirjast, et ärge joovastuge veinast, vaid täituge vaimuga. Ja piibel ütleb väga selgelt, et Jumala riik ei ole söömises ega joomises, vaid õigsus, rahu ja rõõm pühas vaimus. Ja nagu sa ise sinna juurde ei käi alkohol mitte kuidagi moodi, sinna ei mahu. Ta vastandas alkoholi, vastandas sellele. Et ütleb, et alkoholis ka lähed sellest eemale, sellest tuleb õnnetu elu. Et nagu alkoholi reklaam ise, eks ju, ta on nagu pettus, eks ju. Ta lubab sind teenida ja ahvatleb sind sellega, aga lõpuks ta orjastab sind ja teeb sind täiesti, nagu paneb sind räbalaisse ja teeb sind vaeseks ja õnnetuks ja noh, keegi nagu alkoholi reklaamis ei näita lõpus seda, et kuidas see mees, kes seal õlu kõvasti jõi või mingit muud viina on ju, et kuidas ta siis prügikasti kallal seal lõpuks on. Jah, kuidas ta algus on selle ilusa klaasiga, kus on see et seda nad ei taha näidata millegi väike udu on peal selline ja kuidas ta pärast see prügikasti veres on, nagu on paistes ja siuke ja elu on lõhutud ja perekonnad on rikutud, töökoht kaotatud, kõik on läinud. Seda ei näita, jah. Nagu oli üks populaarne laul oli, et kõik on läinud. Et laulis Kuldne Trio kunagi siukest laulu, et laip on laip. Ja nagu oli siuke paroodia küll sellest, eks ju. Ja ma ei usu, et see kedagi tõi nagu meeleparandusele otseselt, aga tegelikult peaks mõtlema selle peale, et mis alkoholi mõjud on. Näiteks tuleme tagasi selle püha vaimu juurdegi, et kui
kui püha vaim on meie sees ja templiteenistus ka meie sees ja kummardamine ja me oleme preestrid ja. Aga et milleks siis üldse teha seda hetke, kui ütled, et ma ei taha praegu seda ja sa lähed tagasi oma selle vana patu juurde, et oota nüüd Jumal siin või oota nüüd püha vaim siin ja lähed teadlikult. Ma teen natuke tagasi. Oma asja. Ja ma nüüd natuke lähen oma asja, et hommikul olen uuesti kell 8 olen olemas ja siis lähed ja võtad ja teed seda, et see on piibel minus ütleb mitmes kohas väga, et püha vaim kurvastub musta asjade pärast. Ja mille pärast üldse inimesed teeksid sihukest asja? Ainuke põhjus, mina usun seda, Andrus, on see, et nad tegelikult ei saa aru siis, kes nad on. Miks sa peaksid minema uuesti pattu tegema või mingit sihukest asja, mis tegelikult ei tooda midagi head su elus, mis ei kanna vilja, õieti kannab halbasid vilju. Et kui sa lähed midagi sellist tegema, järelikult sa ei saa aru, kes sa oled. Järelikult on mingit laadi pettus su elus ja et iga hetk, ja minust alkohol on sihuke nagu sa ütlesid, et sa lähed, teed oma asja, see on nagu isekus, eks ju. Ja minu meelest iga hetk, mis me elame isekalt, on petetud. Sellel hetkel me oleme petetud, kui me elame isekalt iseendale, sest Jumal ei ole kunagi isegi loonud meid enda jaoks, vaid ta lõi oma näo järgi ja tema ei ole isekas, tema on armastus. Aga mida öelda näiteks selle kohta inimene, ma tahan oma aega ka, et olgu peale, ma käin kirikusse, olen see paar tundi seal nädalas ja võib-olla veel tunnikese, aga et nüüd ma tahan oma aega ka, et mida nagu selle peale öelda, kuidas sina nagu sõnastaksid seda asja? Mis on nagu valesti? Omal ajal või? Juba see sõna oma, mis see tähendab oma? Et kui me anname oma elu Kristusele, eks ju, siis me ei ole enda omad enam. Mis see tähendab? Kas siis vahepeal ütled Kristusest lahti või? Et käid sisse ja välja kogu aeg või? Ütled, täna olen kristlane, homme olen juudi. Et ma isegi ei saa aru, kuidas ütleme sihuke mõtteviis nagu kristlasega kokku läheb. Et kui sa annad oma elu Kristusele, sa loobud kõikidest oma õigustest. Sest sa enam isegi ei kuulud endale. Jeesuse Kristuse kalli verega sind on tõmmatud välja pimedusest ja pandud valguse kuningriiki. Ma ise ei saa aru, kuidas nagu sihuke mõtteviis tuleb. Ma ei saa aru tegelikult. Võt mina ka ei saa aru sellest, seepärast, et me ei tohi nagu lasta ennast vaenlasele ära petta. Et tegelikult Jumal tahab meiega see osadus kogu aeg, iga päev, iga aeg. Selleks on ta oma pojaga saatnud. Ja kõik, mis sinna vahele tahab tulla, see on kõik tegelikult vaenlase poolt. See on täielik pettus. See on kõik selleks, et jälle tuleks see lahutus. Nii nagu ta pettis ka Aadamat ja Eevat tegelikult. Et see on sama pettus tegelikult, käib ka praegu, iga päev võitlus käib selle peale. Ja Paulus minust teises kirjas korintlastele kuskil seal, ma pärast võib-olla, kui Jumal annab, otsime üles selle, aga ütleb midagi taolist, et ma täpselt ei tsiteeri, aga et ma kardan, et ka teid eksitatakse ära nagu Eevat Kristuse lihtsusest. Minu meelest on palju lihtsam olla lihtsalt valguse sees ja siis pimedus ei saa tulla. Aga miks ma läheksin tegema mingit pimeduse tegu ja lubaksin ise endal pimeduse nagu oma ellu või? Et ma ei tea, ma ei ole näinud ühtegi inimest, kes läheb kuskisse valgesse ruumi ja ütleb, et hei, lülitage pimedus peale. Et kui me oleme valguse sees, siis see pimedust ei ole lihtsalt, eks ju. Ja kui sa jällegi võtad valguse ära, eks ju, siis tõesti võib juhtuda niimoodi ja mina näen, et alkoholiga on niimoodi, et sa ikkagi osaliselt lubad teatud pimedust oma ellu. Jah, ma olen suga täitsa nõus. See on ainult siis võimalik, et sa kõigepealt tõesti nagu ütleb püha vaimule, et oota natuke. Aga siis ta muidugi püha vaim tõmbabki eemale ja laseb sul seda teha, eks ju, ta ei sunni meid. Aga ma kogen ka seda sama, et püha vaim päris palju kurvastab sihukestel momentidel. Ja tegelikult ega ta midagi õnnistust meile ei tooks ka tegelikult see veini joomine, ega see koos olemine seal selle maailma inimestega, sest ega tegelikult, kui hakata mõtlema kõik nende pidude peale tagant järgi, olemiste peale kas või paketid või mis iganes olukorrad on, kus seda veini pakutakse, et tegelikult seal piiblist enam ei räägita, vaimutoitu seal enam ei saa, käib selline lihalik olemine tegelikult, lihtsalt üks lihalik ära olemine, on mul õigus. No jah, mulle üks mees, kui ma elasin Libatses, nime ei hakka nimetama, aga tema ikka käis vahest baaris ja jõi seal õlut ja viina ja ma küsin, mis sa teed niimoodi? Ta ütles, et kuule, ma käin seal inimestele Jumalast rääkimas. Ja ta rääkiski, aga sellel ei ole mingit nagu isegi väge, sest et mida need inimesed näevad, nad ei näe muudetud elu, nad näevad, et see mees on samasugune nagu mina, et sa võid nii palju nagu rääkida sellest Jumalast, kui tahad, aga kui su elu tegelikult ei ole pühitsetud, ei ole näha seal Jeesust, et sellel ei ole mingit põju ja ma ei ole siiamaani kuulnud, et keegi oleks tema kaudu tulnud Jeesuse juurde
et see on ka niisugune pettus lihtsalt, kui me arvame, et ma tean, üks noorte teenistuse üks juht kunagi nagu õpetas ka, et lähme kuskile ööklubidesse ja mina mõtlen niimoodi, et see on nagu niisugune kahtlane asi, et sa pead ikka väga kindlalt teadma seda, et nüüd püha vaim tahab, et sa lähed sinna. Sest et seal kohas on inimesed on nagu niisuguse auru all, ega nad eriti nagu ei taha kuulatagi Jumalast midagi. Nad just otsivad vastupidi nagu Jumalast kaugenemist ja et ma ei näe küll, et niisugune võimalus oleks. Tähendab selleks, et evangeeliumi kuulutada ei pea ise pattu tegema. See on nagu mõte. No ikka, et Jeesus süüdistati küll selles, et ta viibib veinijoojate killas, eks ju. Ja paljud arvavad, näed, see ütleb, et tähendab, et Jeesus jõi veini ja oli purjus kogu aeg. Ja tegelikult, kui sa vaatad nagu tervikut, siis see ei saa olla võimalik, et see sama Jehova ja Jeesus ütleb mitmes kohas, et enda kohta Jehova. Ta ütleb, mina olen ja mina olen tähendab Jehova. See sama Jehova kirjutab siin, eks ju, Saalomoni käe läbi, kirjutab, et see mürk. Ma ei usu, et Jeesus nii rumal oleks, et ta hakkaks mürki, et ta oli Jumala poeg ja puhas ja püha ja eraldatud Jumalale ja püha preester. Et see on lihtsalt inimeste nagu laim. Ja küll vaatame siis järgmises saates selle kõige huvitama kirjakoha, mis on kanapulmad. Võtame järgmine saade selle ette siis. See on päris põnev. See on päris põnev.